សូមក្រាបថ្វាយបង្គំប្រធានានុធារៈគ្រប់ព្រះអង្គសូមគោរពសម្ដេចទ្រង់ថៃដំលោកជំទាវអស់លោកស្រីបងប្អូនជនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពថ្ងៃនេះអ្នកនាំពាក្យរាជរដ្ឋាភិបាលសូមបន្តធ្វើបច្ចុប្បន្នភាពព័ត៌មានថ្មីពីរាជរដ្ឋាភិបាលទី1សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែនប្រមុខរដ្ឋស្ដីទីបានអញ្ជើញចុះជួបសំណេះសំណាលជាមួយក្រុមប្រឹក្សាខេត្តក្រុងស្រុកឃុំសង្កាត់និងថ្នាក់ដឹកនាំអង្គភាពមន្ទីរនៃបណ្ដាអង្គចំណោះឲ្យខេត្តតាកែវបាទសរុបជាង1200នាក់នៅព្រឹកថ្ងៃទី7ខែឧសភាឆ្នាំ2026គោលដៅនៃការជួបសំណេះសំណាលនេះគឺជាការអនុវត្តក៏ដូចជាការពង្រឹងកណន័យភាពរវាងព្រឹទ្ធសភាជាមួយនឹងអង្គបោះឆ្នោតដើម្បីឲ្យមានតម្លាភាពក៏ដូចជាជំរុញឲ្យការងារមូលដ្ឋានកាន់តែមានប្រសិទ្ធភាពម្យ៉ាងវិញទៀតដើម្បីផ្សារភ្ជាប់ទំនាក់ទំនងឲ្យកាន់តែជិតស្និទ្ធជាមួយនឹងអាជ្ញាធរមូលដ្ឋាននិងក៏ជាឱកាសក្រើនរំលឹកដល់មន្ត្រីមូលដ្ឋានឲ្យបង្កើនការយកចិត្តទុកដាក់លើភារកិច្ចរបស់ខ្លួននិងការផ្ដល់សេវាសាធារណៈជូនប្រជាពលរដ្ឋឲ្យកាន់តែល្អប្រសើរពាក្យដាស់តឿនក្រើនរំលឹកដ៏មានតម្លៃដែលសម្ដេចប្រធានព្រឹទ្ធសភាក៏ដូចជាប្រមុខរដ្ឋស្ដីទីតែងតែលើកឡើងនៅគ្រប់វេទិកាគឺមន្ត្រីមិនមែនជាចៅហ្វាយរបស់ប្រជាជនទេប៉ុន្តែគឺជាអ្នកបម្រើដ៏ស្មោះត្រង់របស់ប្រជាជនទី2សម្ដេចមហាបវរធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាបានអំពាវនាវឲ្យមានការអនុវត្តដោយពេញលេញភ្លាមនិងទាំងស្រុងនៅសេចក្តីប្រកាសរួមថ្ងៃ27ធ្នូឆ្នាំ2025ជាពិសេសចំណុចទី3ដោយត្រូវចាប់ផ្ដើមដំណើរការឡើងវិញជាបន្ទាន់នៅការវាស់វែងនិងខណ្ឌសីមារបស់គណៈកម្មការចម្រុះខណ្ឌសីមាព្រំដែនគោក JBC ស្របតាមកិច្ចព្រមព្រៀងដែលមានស្រាប់ដោយគ្មានការពន្យាពេលបន្តទៀតការអំពាវនាវរបស់សម្ដេចធិបតីបែបនេះបានធ្វើឡើងក្នុងឱកាសសន្និសីទសារព័ត៌មានរួមគ្នាកាលពីថ្ងៃទី7ខែឧសភាឆ្នាំ2026ក្រោយពេលបិទបញ្ចប់កិច្ចប្រជុំត្រីភាគីកម្ពុជាហ្វីលីពីននិងថៃនៅឯកោះសេប៊ូប្រទេសហ្វីលីពីនទីដែលកិច្ចប្រជុំកំពូលអាស៊ានកំពុងតែបើកធ្វើសម្ដេចមហាបវរធិបតីបានឲ្យដឹងទៀតថាកិច្ចប្រជុំត្រីភាគីនេះបានពិភាក្សាអំពីការចាប់ផ្ដើមឡើងវិញនៅរាល់យន្តការដែលមានស្រាប់ជាពិសេសគណៈកម្មការចម្រុះខណ្ឌសីមាព្រំដែនគោក JBC គណៈកម្មាធិការព្រំដែនទូទៅ GBC និងគណៈកម្មាធិការព្រំដែនថ្នាក់យោធភូមិភាគ ABC បន្ទាប់ពីរដ្ឋាភិបាលថៃថ្មីបានចាប់ផ្ដើមអនុវត្តការងាររបស់ខ្លួនយ៉ាងពេញលេញរួចមកសម្ដេចធិបតីនាយករដ្ឋមន្ត្រីសង្ឃឹមជឿជាក់ថាយន្តការនេះគឺពិតជាចាំបាច់ក្នុងការធានាបញ្ចប់ការបង្កើតអង្គហេតុសម្រាប់លើទីតាំងជាក់ស្ដែង fait accompli និងដើម្បីធានាថាអធិបតេយ្យភាពបូរណភាពទឹកដីនិងខ្សែបន្ទាត់ព្រំដែនអន្តរជាតិត្រូវបានគោរពស្របតាមច្បាប់អន្តរជាតិនិងសន្ធិសញ្ញាព្រមទាំងកិច្ចព្រមព្រៀងដែលមានស្រាប់ការនេះក៏នឹងជួយលើកកម្ពស់ទំនុកចិត្តនិងនាំមកនូវសន្តិភាពយូរអង្វែងរវាងប្រទេសយើងទាំងពីរសម្ដេចមហាបវរធិបតីបានគូបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់ថាកម្ពុជាសូមរំលឹកឡើងវិញថាខ្សែព្រំដែនមិនអាចត្រូវបានផ្លាស់ប្ដូរឬកំណត់ដោយការប្រើប្រាស់កម្លាំងឬតាមរយៈការបង្កើតអង្គហេតុសម្រេចនៅលើទីតាំងជាក់ស្ដែង fait accompli នោះទេកម្ពុជាក៏បានវាយតម្លៃខ្ពស់ចំពោះតួនាទីដ៏សំខាន់របស់ក្រុមអ្នកសង្កេតការណ៍អាស៊ាន AOT និងសូមថ្លែងអំណរគុណដល់ប្រទេសសមាជិកអាស៊ានចំពោះការគាំទ្រនិងចូលរួមចំណែកជាបន្តបន្ទាប់ហើយកម្ពុជាក៏បានផ្ដល់កិច្ចសហប្រតិបត្តិការពេញទំហឹងនិងអំពាវនាវឲ្យពង្រឹងតួនាទីរបស់ក្រុមអ្នកសង្កេតការណ៍អាស៊ាន AOT ដើម្បីផ្ទៀងផ្ទាត់និងធានាដល់ការអនុវត្តបទឈប់បាញ់និងរាល់វិធានការដែលបានព្រមព្រៀងគ្នាកិច្ចប្រជុំក៏បានពិភាក្សាផងដែរអំពីទិសដៅទៅអនាគតសម្រាប់ការដោះស្រាយការទាមទារដែនសមុទ្រត្រួតគ្នាជាមួយនឹងការសម្រេចចិត្តរបស់កម្ពុជាក្នុងការប្រើប្រាស់យន្តការផ្សះផ្សាដោយចាប់បង្ខំក្រោមអនុសញ្ញាអង្គការសហប្រជាជាតិស្ដីពីនីតិសមុទ្រ UNCLOS បន្ទាប់ពីការដកខ្លួនរបស់ប្រទេសថៃចេញពីអនុសារណៈនៃការយោគយល់គ្នានៅឆ្នាំ2001កម្ពុជាជឿជាក់ថានេះគឺជាមាគ៌ាសន្តិវិធីដែលនឹងនាំទៅរកដំណោះស្រាយប្រកបដោយយុត្តិធម៌សម្រាប់ភាគីទាំងពីរជាចុងក្រោយសម្ដេចធិបតីនាយករដ្ឋមន្ត្រីគូបញ្ជាក់ថាកម្ពុជានៅតែប្រកាន់ខ្ជាប់យ៉ាងមុតមាំចំពោះការដោះស្រាយជម្លោះដោយសន្តិវិធីផ្អែកលើច្បាប់អន្តរជាតិនិងកិច្ចព្រមព្រៀងដែលមានស្រាប់
រួមទាំងការបដិញ្ញាចិត្តដែលបានបញ្ជាក់ច្បាស់ក្នុងសេចក្តីថ្លែងការណ៍រួមទីក្រុងកូឡាឡាំពូថ្ងៃ26ខែតុលាឆ្នាំ2025និងសេចក្តីប្រកាសរួមថ្ងៃ27ធ្នូ2025កម្ពុជាត្រៀមខ្លួនជាស្រេចក្នុងការបោះជំហានទៅមុខប្រកបដោយស្មារតីស្ថាបនាឆាប់រហ័សហើយនឹងសុឆន្ទៈអ្នកនាំពាក្យរាជរដ្ឋាភិបាលសូមគូសរំលឹកឡើងវិញថាទន្ទឹមនឹងជំហរមើងម៉ាត់របស់កម្ពុជាក្នុងការគោរពបទជបាញ់និងជំរុញឲ្យមានការអនុវត្តពេញលេញសេចក្តីប្រកាសរួម27ធ្នូ2025ហ្វីលីពីនក្នុងនាមប្រធានបដូវវេនអាស៊ានឆ្នាំ2026បានបញ្ជាក់ម្ដងហើយម្ដងទៀតអំពីការបដិញ្ញាចិត្តដ៏មុតមមរបស់ខ្លួនក្នុងការសម្របសម្រួលដោះស្រាយជម្លោះព្រំដែនកម្ពុជាថៃជាក់ស្ដែងរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសហ្វីលីពីនបានអះអាងក្នុងកិច្ចប្រជុំចម្អៀតរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសអាស៊ានកាលពីថ្ងៃ29មករា2026ថាហ្វីលីពីននឹងជំរុញឲ្យអាស៊ានដោះស្រាយបញ្ហាប្រឈមនានាទាំងថ្មីនិងចាស់ដើម្បីធ្វើដំណើរឆ្ពោះទៅកាន់អនាគតរួមគ្នាចំណែកប្រធានបេសកកម្មអ្នកសង្កេតការណ៍អាស៊ាន AOT Home ហ្វីលីពីនប្រចាំកម្ពុជាក៏បានសន្យាថានឹងបំពេញការងារយ៉ាងសកម្មជាពិសេសបង្កើនការល្បាតនៅតាមបណ្ដោយព្រំដែនដែលមានចំនួនដើម្បីធានាថាមិនឲ្យមានភាគីណារំលោភបំពានលើភាគីណាឡើយអាស្រ័យហេតុនេះសូមបងប្អូនជនរួមជាតិជ្រាបជាព័ត៌មានបាទសូមអរគុណនិងសូមគោរពលាតែប៉ុណ្ណេះ This meeting was arranged by the Philippines as a way to provide its good offices in our capacity as chair of ASEAN for 2026 to Cambodia and Thailand in order to provide a meaningful space for constructive dialogue on their bilateral border issues. This meeting has demonstrated how our relationship in ASEAN is built on mutual respect, trust, solidarity, and understanding. It is a relationship that requires sensitivity to each other's concerns, which I think I am able to say was amply demonstrated in the discussions this evening. And also a commitment to dialogue, once again, amply demonstrated by both parties this evening, and the willingness to manage differences constructively. The Philippines approached this dialogue with utmost respect for both countries, guided by ASEAN's fundamental principles of respect for sovereignty, non-interference, and the peaceful settlement of disputes, as enshrined in the Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia. As such, I appreciate the trust extended by Prime Minister Han Manet and Prime Minister Anatin to this process. During this meeting, I would venture to say that many subjects have been covered. Some agreements have been reached, and ways forward have been discussed. There were many candid discussions about the border situation between Cambodia and Thailand. Although they have both reaffirmed the importance of maintaining open communication, exercising restraint, avoiding actions that may escalate tensions, and continuing efforts towards peaceful dialogue and constructive engagement. I believe this was possible because of a very clear, fervent belief by both leaders that it is time for peace and no longer the time for war. The Prime Ministers have agreed to task their respective foreign ministers to sustain this open and candid dialogue and to discuss more directly with one another in detail constructive approaches to prevent escalation, foster the conditions for peace and stability, and to safeguard the well-being of their peoples. Complementary to existing bilateral frameworks, the meeting today also affirmed the importance of the continuing role of the ASEAN Observer Team, composed of representatives from ASEAN member states, to observe, to verify, and to report the implementation of all agreements. We welcome as well the extension of the AOT's mandate for another 3 months, which will last until July of this year. The Philippines underscores its commitment to fulfill its obligation as coordinator of the AOT. And so as Cambodia and Thailand continue to work on the situation, the Philippines commits to continue offering its good offices to enable both countries to engage in sustained dialogue and cooperation, especially towards upholding the commitments and principles agreed upon by the two parties. We express our confidence in the ability of both Cambodia and Thailand to resolve the matter amicably and to manage their border differences peacefully in the spirit of ASEAN solidarity and unity.
The entire ASEAN family remains ready to continue supporting efforts to promote dialogue, confidence building, and the maintenance of peace and stability in the region. Together, the three of us have reaffirmed that peace and stability are indispensable for ASEAN's continued growth, prosperity, and the well-being of our people, and that preserving this stability requires constant effort from all ASEAN member states. Thank you. Good evening. Thank you, Mr. President. May we now respectfully invite Samdech Mucha Bovor Tepade Hunmanet, Prime Minister of the Kingdom of Cambodia, to deliver his statement. Thank you. President Ferdinand Marcos Jr., Prime Minister Anutin Janvirakul, Excellencies, ladies and gentlemen. First of all, I would like to express my sincere appreciation to President Marcos Jr. as ASEAN Chair for convening today's meeting. The Philippines' constructive leadership in promoting regional peace, stability, and unity is commendable. Today, Prime Minister Anutin and I have just met with a collective resolve for lasting peace. Our discussions focus on de-escalations and trust-building measures to restore and consolidate a functioning framework for lasting peace and renormalize relations. We discussed the resumption of all existing mechanisms, namely the JBC, GBC, and RBC, as the new government of Thailand has assumed its full functionality. Cambodia highly appreciated the important role of ASEAN Observer Team, the AOT, and thanks ASEAN member states for their continued support and contributions. Cambodia welcomed the Philippines' assumption of its leadership from Malaysia. Cambodia has extended full cooperation and called for strengthened role of AOT to verify and ensure the implementation of the ceasefire and all agreed measures. We also highlight the importance of people-to-people exchanges, including through the Cambodian-Thailand Friendship Association as a complementary pillar in rebuilding trust and promoting mutual understanding. Moving forward, we have tasked our two foreign ministers to engage in further discussions in detail and carry them forward in a practical and result-oriented manner, just like the President has mentioned. Cambodia reiterates that border cannot be changed nor determined by force or through fait accompli. Cambodia calls for the full and immediate implementation of joint statement of 27 December in its entirety, in particular point 3, which called for prompt resumption of JBC survey and demarcation work by JBC in accordance with existing agreement without further delay. Because we believe that this mechanism will be essential to ensure the end of the practice of fait accompli on the ground and to guarantee that sovereignty, territorial integrity, and international boundary are respected in accordance with international law and existing treaties and agreements, thereby fostering trust and bringing about lasting peace between our two countries. We also discussed on the future path for dealing with the overlapping maritime claim, with Cambodia's decision to initiate compulsory conciliation under UN clause after Thailand's withdrawal from the MOU 2001. Cambodia believes this is a peaceful path toward a fair solution for both parties. Finally, Cambodia remains firmly committed to the peaceful settlement of disputes based on international law and existing agreements, including the commitments affirmed in the Kuala Lumpur Joint Declaration of 26 October 2025 and the Joint Statement of 27 December 2025. Cambodia stands ready to move forward constructively, swiftly, and in good faith. Thank you. Thank you, Samdech. May we now respectfully invite His Excellency Mr. Anutin Janvirakul, Prime Minister of the Kingdom of Thailand, to deliver his statement. Excellency President Marcos, Excellency Prime Minister Hun Manet, members of the media. First of all, I would like to express my sincere appreciation to President Bongbong Marcos in his capacity as ASEAN Chair for his initiative in organizing this important meeting, and a very warm welcome that I was given to visit this beautiful city of Cebu. I just had a frank and candid discussion with Prime Minister Hun Manet. We both reaffirmed that we will jointly endeavor to work towards peace through dialogue. Thailand and Cambodia are two neighboring countries. It is best that we avoid conflict. It only brings losses and suffering. Now is the time for us to look forward and walk this path together towards peace. This requires sincerity, good faith, and determination. In this spirit, Prime Minister Hun Manet and I agreed to assign our foreign ministers to work together closely on a list of practical confidence-building measures
starting with issues where we have common ground and can be implemented immediately. These measures would be key to restoring trust and gradually rebuilding our bilateral relations. Thailand and Cambodia must move forward together, step by step, in the same direction. As we move, we should communicate more directly with each other at all levels and try to find ways to bridge gaps and expand cooperation. On the issue of land and maritime boundary, I have proposed during the discussion constructive way forward to address this issue in the spirit of good neighborliness. Today, we have taken a major step. I am confident that with resolve, determination, and sincerity on both sides, we can advance the pursuit of peace for our two countries and for the region as a whole. Thank you very much.